Assam angkang along arta kijum so-arlo pen chepachor abangphu kedo-an aphan Assam government ahin pen raikom saikhi atum aphan pinkhatsi kepanep pen hem kangsam kebengponji aphan pinkhat ponlo. Labangso asai kedengpon ajok rat pen kero ta dolo lapen kachedondunde atum sitame dolo. Labangso aputhak Thangthang niphai throk arni Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ahin pen pherangke amei phaponsi klardak pen lamthe kejaipon pedolo. Labangso pherangke amei along lamthe kepaklangpon ke lapu henlo. Assam angkang along ningkan 2022 aningkan, ningkan isivet angbongsi phan 16 mate 6,23,000 an dokai so-arlo atum oso kachopathepon a-report Reproductive and Child Health Portal ahin pen kepaklangpon pedolo. Labangso angbong pen phan 16 so-arlo arta ningkan 19 pen kijum atum 1,04,802 aphai an sitame dokoklo. Lasonsi Chief Minister Himanta Biswa Sarma ahin pen kethan pachinipon ke lapu henlo. Labangso asai kedengpon lake rat aphan lapen so-arlo atum a-ok apran kematha pensi labangso asai kedengponlo. Athe non aphi ong so-arlo atum arta ningkan 19 pen kijum atum oso kachopathe aphai nangbat longlo. Labangso asai kedengpon ke chunche tik ke klempon thubompo puta thanpon. Labangso asai kedengpon ni pho kechok along jasemet Barak Valley, Morigaon lapen Dhubri along ingtangkring pen kachesong sitame thekpon longlo. Lapen bang 2841 abangphu atum aphan sitame kenep kangnangpon sitame padoponlo. Kadokave Assam angkang along lapuson alamhoi raikom saikhi arideng kepale lake 7904 an dolo. Pinpur damsinang lapuson so-arlo atum arta kijum pen oso kachopathe aphai ke-ongnei lake 14498 pen Dhubri district henlo. Adunthu lake 22898 pen Nagaon district henlo. Lapen kethom lake 11658 pen Barpeta district henlo. Lapen lapuson phai kijumnei lake 493 pen Dima Hasao district henlo. Himanta Biswa Sarma ahin pen sitame rat aphan raikom saikhi atum along kacherapdun pen mesen pen labangso asai kapachunponji aphan kachiningripon pado. National Desk Report, Karbi Anglong Live.